kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemyang COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, yabe tala ring kekatamung intensyones ding makatuki para king kapasalamatan da ri Jun Pamintuan para king kayang anibersaryu king kebaitan, Mr. and Mrs. Danilo Florida Marcelino para king anibersaryu ning karelang kasal. Para king special intensyones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Dr. Patrick Sunga, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Ramos family, Doktora Analisa Osorio, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Mr. and Mrs. Leoncio and Mirna Santos, Mariko Yu, and the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village officers and homeowners. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paz Swing, Annalyn Ocampo, Nilo Udan, John Adonis Caballa, Rolane Caballa, Michelle Sengson, Happy Sanchez Romero, Alessandra Corpus, Cecily Alfonso, Larry Sichon, JCB Rubio, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Arturo Bitug, Angelita, Marcelo, Dolores, Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Antonio, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing babie pamangan karing mamintu king kekang kaburian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie kalat karing tapat mung alagad. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sulung mamantabe kekami king dalan ning kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at kabiasnan, pagmulan ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kekami ing kekang katutuan, at antabayanan na ing kekeng kararaptanan king dalan ning kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. E miglambat, melangi ya ing batis, a nung nu ya sasalikut i Elias, uling e minuran. Kanita, ngana ning Ginu kang Elias, "Munta ka ngeni murin king Zarepat, malapit Sidon, at karin ka manatili. Inutusan ku ne ing metung a babaing mebalu karin ban pakanan na ka." Inya meko ya at minta ya i Elias king Zarepat. Inyang malapit ne mu king pasbul ning siudad, ikit ne ing metung a babaing mebalu a mamulut dutung a panangab. Ngana king babaing mebalu, "Malyari kung makinom?" Inyang ume neng muli ing babai ban kumang inuman, tegal ne Elias at ngana keya, "Nung malyari, pakipagpadala mu na kung muna mang apangan ku." Nganang mekibat ning babai, "Balu na ning Ginung kekang Dios king ala kung agyamang tinape, atin ku mung ditak a arina at ditak a tabang olibo king lulanan. Minta ku keti ban mamulut dutung a panangab para gamitan ku king pamaglutu para kanaku at king anak kung lalaki. Ita mu ing pamangan a makatagan, at kaybat na nita, mate na kami king danup." Nganang Elias keya, "E ka migaganaka, sulung at maglutu ka pang ditak a tinape para kanaku, at kaybat, ilutu mu na ita para kekayu. Uling anti kaniti ing sasabian ning Ginu, ing Dios ning Israel, e ya kagisanan arina ing lulanan, at e ya mu naman kagisanan taba ing datukanan, anggang e na ibaldug ning Ginu ing uran king yatu." Meko ya ing babai at tiparan na itang sinabi nang Elias keya. Ilang atlu, i Elias, ing babaing mebalu at ing anak na, mamangan la aldo-aldo. Dapot ing lulanan arina, e ya kegisanan, at ing datukanang tabang olibo, antimo ing sinabi na ning Ginu king kapamilatan nang Elias. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung sunlag ya ing lupa mu kekami. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, neng keka daralung ku. King kaligaligan liligtas mu ku. Lunusan mu ku at pakibatan ing dalangin ku. Tau, angga pa kapilan ing libakan yu ing kanakung dangalan? Luguran ya pa wari ing alang kabaldugan at pagdulapan ing kalaraman? Ginu, bustan mung sumlag ya ing lupa mu kekami. Ganakan yu king maygit la king Ginu ring tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu potang keya mamaus ku. Malyari kayung mimua, dapot e kayu sa mikakasala. Karing kekong pagkeran, mibule kayu sa at layun magpayapa. Ginu, bustan mung sumlag ya ing lupa mu kekami. Lunusan mu ke sana, O Ginu, Ing lalung maragul a tula, pigkalub mu king pusu ku. Maygit yang e palak king tulang kakamtan da, detang labis-labis a kakanan at inuman. Ginu, bustan mung sumlag ya ing lupa mu kekami. Talakad ta pu bang parangalan ing Mayap a Balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ikayu ing asin ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu pa nga balik ing kalat na? Ala nang kasilbian. Inya miyugse na mu king lugal king daramusakan da ring tau. Ikayu ing sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad king babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu, at kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus, ibili re iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan da ring tau ing kekong sulu, ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Ala ya pung kwenta ing metung a bage nung ala yang silbi. Ale? At ala ya mu naman pung kwenta panwalan ku ing metung a tau nung ala neng silbi karing kalupa nang tau. So, ala yang kwenta ing metung a bage o ing tau potang ala neng silbi, potang ala yang silbi. Pansinan yu pu. Pansinan yu pu. Makapagmulala mu pu kekatamung Kapampangan iting amanung amanuan ku kekayu, amanung silbi. Silbi, amanung silbi, ya mu naman pu ing gagamitan tamu karing amanung pamanyuyu o pamagserbisyu, e wari pu. Halimbawa, sibianan taya ing metung a tau, atin tamung sinabi, king metung a tau, nga tamu mawari kaya, magsilbi ya karing kabaryu na. Magsilbi ya king komunidad da. Magsilbi ya karing kayang kakilala. Buri nang sabian, magsilbi, magserbisyu ya ing taung ita. Atin yang gagawan mayap karing kakilala na king komunidad da. Susuyu ya karela. Ngana mu pu wari nita. Inya pin nung makanyan kekatamu pung Kapampangan, ne pu, ala neng silbi ing metung a bage, o ala neng silbi ing metung a tau nung ala neng pakinabang pa, nung ala neng kwenta pa. Ya mu naman pu ing mipapayabut iti king kekatamung mipasag a ebanghelyu, kapamilatan da pu ring aduang amanu, kapamilatan da pu ring aduang simbulung ginamit na ning Ginung Jesus para karing kayang disipulus. Ngana ning Ginu, ngana ning Ginung Jesus king kekatamung mipasag a ebanghelyu, pekiwangis na la. Ne pu? Pekilupa na la ning Ginung Jesus ring alagad na king nanu? Sulu at asin. Pekiwangis na la reting talatuki na, reting alagad na king asin at sulu. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Ngana ning Ginu karing alagad na, ikayu ing asin ning yatu, Ikayu ing sulu ning yatu. Penabilinan na la, ne pu, penabilinan na la, pepawagan na karela, na e la dapat kanu milalako kalat. Anting asin. Penabilinan no ning Ginung Jesus reting alagad na, king e la dapat kanu milalako sala karing aliwa. Bakit? Bakit potang milako la kalat deting alagad na, nu manu la? Potang milako na pu ing sala da karing kalupa rang tau, nu manu la reting disipulu na, deting alagad na? Nung milako la kalat, nung milako no sala, ala nong silbi pa kanita, ala nong kuwenta pa kanita, ala nong pakinabang pa kanita. Nanu pu ing pawagan a payabut na ning mibasag a ebanghelyo king balang metung kekatamu? Simpli ya mu pu. Karing alagad na ning Ginu, kekatamung sablang talatuki nang Kristo, sukat la pu sanang makinabang kekatamu ring aliwang tau. Itang magsilbi kang pakinabang karing aliwa. Mayakit ya king kapamilatan mu ing silbi, ing kuwenta ban kanita, iti apusan da, tularan da ring aliwang tau king uli mu. Pansinan yu pu, ing sulu tatabi ning dalumdum, ne pu? Inya pin potang sinindian me ing kandila agyang madalumdum, sunlag ing sala na, sugradu kanita. Ing asin naman, dakal ya gagawan. Kalupa na mu pu wari niti, ing asin pu, pipigilan na ing pangasira na ning pamangan. Ing asin pipigilan na ing pangalaso na ning yelu. Pero migit king sabla, ing asin, nanu ing kuwenta na, nanu ing silbi na? Ing asin mamie yang lasa. Ing asin mamie yang lasa. So, buri nang sabian, ing asin lalako na pu ing kaslam ning baguk. Inya pin pu, potang misangkapan ing baguk king asin, maging manyaman ne lasa. Ing asin, lalako na pu kaslam ing patis. Inya pin itang ausan tamung patis, potang misamutan ne, misangkapan ne king asin, maging manyaman ne lasa. O te yu pansinan, potang mamangan tamung maslam a mangga, neng kai titiltil tayang asin, pwede mu rin, ban kanita manyaman ya, titiltil tayang baguk. Uling ing baguk, misangkapan ne king asin, manyaman ne lasa. Ing asin mu naman pu, lalako na ing pait. Inya pin pu potang semutan me ing asin, o misangkapan ya ing apalya king asin, milako ne kalat kanita. Ing asin, lalako na tabang ing miyayaliwang pamangan, ban kanita maging manyaman ya lasa pin naman. Makanyan ya mu naman pu, makanyan mu naman pu karing alagad na ning Ginu. Itamu kanu, magsilbi tamu pu sanang sulu karing aliwang tau. Buri nang sabian, king kapamilatan tamu, king kapamilatan mu, mayakit sana ing sala mu, ing aslag mu, ing kayapan na ning kekang pusu. At itamu pu, anting asin, lako tamu pu sana, lako tamu ing tabang karing aliwa, ing tabang ning karelang problema. Itamu sana ing magsilbing lasa karela, ing tabang lako tamu, itang king kapamilatan tamu, milako ing kamua ra, milako ing paginakit da, at migit king sabla, anting asin, ilako tamu pu sana itang tabang, metabang ya lub. Itang ibalik mu itang kayapan a pusu ning kalupa mung tau. Paganaka pu, bie kapakipakinabang, iti ya ing nasa na ning Ginu kekatamu ngan. Bie kapakipakinabang, buri nang sabian, atin ka sanang pakinabang. Iti ya sana ing akit da ring kalupa mung tau. Talakad ka ngan pu. Kaluguran kung kapatad, aduan tamu ing saup ning Dios, ban mayakit ing asin at sala tamu karing para tang tau. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Ulitan ye pu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing sablang pastul ning Santa Iglesia, maging mabie la sanang alimbawa king lugud nang Kristo, ban maging masala nong sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king kayupayan at tatalnan da ibat king Dios para king ikakayap at panyulung ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para karing daralang kasakitan at pamanalipit, mikakapatad la sanang mayap a pilubluban, sumaup karela, at munye sala king karelang kabilyan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Para kekatamu ngan, mabiasa ta sang mitmung katapatan at dalise pusung makipagsalita king metung at metung, at iareglu ring kekatang e pamakaintindi, bayu ta la idala king altar ding kekatang ain, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe ta la pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemyang COVID-19, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Makanyan mu naman pu, yabe ta la karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Jun Pamintuan para king anibersaryo ning kayang kebaitan, Mr. and Mrs. Danilo and Florida Marcelino para king anibersaryo ning karelang kasal. Para king special a intensyones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Dr. Patrick Sunga, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Ramos family, Doktora Analisa Osorio, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Mr. and Mrs. Leoncio and Mirna Santos, Mariko Yu, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Paswing, Annalyn Ocampo, Nilo Odan, John Adonis Caballa, Rolene Caballa, Michelle Sengson, Happy Sanchez Romero, Alessandra Corpus, Cecilio Alfonso, Larry Sichon, JCB Rubio, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king alang anggang kapainawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Arturo Vitug, Angelita, Marcelo, Dolores Roman, Teresita Sablan, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Antonia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kaming maging sulu at asin ning yatu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kayaduanan. Ginung Jesus, panimunan mu kami, ba keng makayat at sala karing kapatad ming marayu pa keka. At king kekaming pamibie-bie, maging kekaming masanting ke sanang alimbawa ning mayap a Katoliko, ban keta apapanatilyan mi yang malinis at masampat ing yatung panibala mu kekami. Ikang mabibie at magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape, yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sanang mitmung lugud ing kekaming kasuyuan, tanggapan mu reting ain a daralan mi, at saupan mu keng sumulung king lugud Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma, Teresita, at Arturo, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini yu ing Ginu tamung Jesucristo, ini yu ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan at king asikan tamu dakal kekatang pupulan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ilaut na ke sana king pamikasala ning mangabus mung lugud, at pamanatilian na kami king dalan painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, O Ginu, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na put mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pamakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malalagwa. Ingatan mu la, O Ginu, retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu la namang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaning masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana pu, O Ginu, ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabus mi karing sablang takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.